Ана тилим, ян тилим. Мен ногайша соьйлемесем, авырыйман. Ана тилим дарман болды яныма. Мен ногайша соьйлемесем, авырыйман. Синъген экен тилим юрек каныма. Ана тилим, ата тилим, эней тил. Кишкейимнен бесигимди боьлеген, оьсши, балам, уьйкен аьдем болшы деп, аьсиретли боьлепишке ораган. Ана тилим, ата тилим, шешей тил. Бир авыздан бир авызга коьшеген бесик тилим, боьлепишли бебей тил, халкым меним дуныя ман соьйлеген. Аьр бир соьзи тап мойшактай тизилип, оьз халкыма калай аьруьв келискен. Аьр бир соьзи нур себелеп, йылтырап, сыдырамда калай аьруьв ерлескен. О ногайым, байдынъ кызы тувылман, ама менде сондай терен байлык бар. Теренлигин оьлшеп, санап болмайды. Онсыз мага яшамага дуныя тар. Сол байлыгым — ногай тилим, ян тилим, юрегимди моьлдир этип толтырган. Сол байлыгым — ногай тилим, ак тилим, юрек тоьрде тотай болып олтырган. Шал-Кийиздинъ, Сыбырадынъ тилинде биз соьйлемей, айтынъызшы, ким соьйлер? Джанибеков, Капаевлер тилинде биз куьйлемей, бу куьнлерде ким куьйлер? Кадриядынъ, Амзатханнынъ байлыгы, ана тилим, сен эдинъ ше. Билемен, Келдиханнынъ, Аьлибийдинъ, Расулдынъ мутылмага туры тили. Коьремен, ногайлыгым, тил болмаса маьнесиз, ятлавларынъ эш биревге керексиз. Соьйленъизши ногай тилде, тилеймен. Ногай тилсиз дуныя юзи шешексиз. Сонынъ уьшин соьйлемесем, язбасам ногай тилсиз, авырувга каламан. Окы, халкым, даьмин татшы, уьйрен деп, ногай тилде тагы ятлав язаман. Ана тилим, ян тилим.